Shalom. Parlado pasaton selamat hari Minggu. Tusude ruas nama dohoti par minggu non. Martua ma akanaro di bagasan Tuhani. Minggu tasadarion ima namargoar minggu 2 dung epapanias. Topik minggu tasadarion saluhut bangso marnida hati goran dohot hamuliaon ni Jahoba. Tapuji ma debata di bagasan las ni roha ta endehon ma raja na tumibul. Hiti-hiti guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, nato mo palangit dohot tanoon. Amen. Mandok muliate mahamu diamai, na mangaroro hitas yan gomgoman ni haholomon, jalan na paut saton hita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan dibata, pargugo na suatu dosan, amanami na di banwa gijang, di pabotohon ho dotu aka paroha nasian purbai marhite-hite bitang nang tubuh anakmu nasa sedai sondangi maroha nami
asa hutadahami haporsiao nasitongi marhite-hite ibana, asa tarbaen dohot hami mamereng hamuliaon sogot marhite-hite anak haholongan roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu ma patik ni dibata ima patik parjolo satu patik pasapulu patik parjolo audo Jahoba di Batam nina di Batata dan jadi maraku pau behononmu di Batam patik paduahon dan jadi ganaanmu jaladang jadi sumanonmu manang aha na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon ro di na di bagasan aek na di toru ni tano yang gotunggabi si sombaon manang si oloan patik patuluhon dan jadi dohonon guar ni debata yang gosoture dalana ay hona uhumna dosogot akan namar seneang di guarna patik paupaton ingot hamu ma pabadiahon ari minggui dinano onom ari maulahamu nasasi ulaonmu alai anggo ari papituhoni ari paradianani Jahoba di Batam doi dan jadi ho mangula anggo dinasadari manang anak bupe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu ro di isini hutani halak pe namangabati hutam ai dina onom ari do ditopa di bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana di ari papituhoni di bahini do umbahen na di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai patik palimahon ikon pasangaponmu do natorasmu asa martuaho jala leleng mangulun di tano nanilehon ni Jahoba di Batam diho patik paonopon unang ho mamunu patik papituhon unang ho mangalaku patik pawaluhon unang ho manako patik pasiahon unang ho olo makatidakon hata nasotutu maralohon dengan jolma patik pasapuluhon dan jadi haliangani roham bagas ni donganmu dan jadi haliangani roham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lombuna manang hodana, manang dia pe ugasani donganmu. Biha pandok ni dibata taringotu patik nasapului, oddo. Audo Jahoba di Batam, nina di Batata. Pargugo naso hatu dosan, jala parimas siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna. Ro di sudut patuluhon, ro di sudut paupaton, pinopar ni akan nasogo roha diau. Alai asido rohaku di akan nama ribu-ribu akan namar holong ni roha diau naso mangalaosi patiki ima sahatna
atong rap mangido gogo mahita manggulaho na hombar tu patiki. Ale Tuhan di bata, sai pargogoi mahami, manggulaho na hombar tu patiki. Amin. Potima dosata martangi yang mahita. Ale Tuhan di bata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo di bata pargogo nasuhatu dosan. Sitopa nasana adong. Paruhum natigor namanghuhumi jolma manusia. Naro dohami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahu ulah hami marhite-hite sian pangalasion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai, nang sian pakation nami nasoture, rodi pangoloy nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudoho honang uhum hami alani dosa nami i, alai natar sosol bagi dohami nuaeng alani i. Asi maroham dihami ale di bata nami. Pardinggan basa jala parasi roadoho alani anak haholongani roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami salutna jala suruh matondi parbadia tu rohanami be. Asa tarbain hami mangoloiho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabe sahat hami tu hangluan nasura suda na pinar baga-bagam di akan na porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga taring waktu hasesani dosa. Parasi roha jala pardengan basa do jahoba. Lambat tarimas jala parasi roha godang. Dang dibain tu hita hombar tu aka dosata. Jala dang dibalos tu hita hombar tu aka hajatota. Songon asi ni rohani ama-ama mida aka anakna. Asi ni rohani jahoba di aka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Surga
ABG mahatan di debata turpuk ni ari mingguon natar surat di Yohanes bidu 2 ayat 1 ayat 10 sada. Yohanes bidu 2 ayat 1 ayat 10 sada. Tajahama marsikat soring. Dungi patoluarihon adong mana marbagas di huta kana na di luat Galilea jala disima inani Yesus. Jadi dunghurangan anggur nasida nina inani Yesus mamanduk ibana dan adong anggur di nasida. Dungi nina inanaima mandok akaparhobas manang dia dohonon natu hamu bahen hamu ma. Dungi nina Yesus ma mandok nasida gohi hamu ma akagutsion aek jadi goksi tutu ma dibahen. Alai didai induk ni akaparhobasi ma aeki naung gabe anggur jaladang di boto harorwana ai holat akaparhobas nama nahui aeki do botosan gabe di jauh ma pangolii. Rap mahita di ayat 10 sada. Asahi matanda napar jolo nabi naini Yesus di huta kana nabi Galilea. Papatahon masang atau naik gabe porsiama akasisiana di ibana. Ima sahatna. Martua doakan atau mangihon hata di dibata jala nau peoksa. Amin. Dakon maha porsiatai songonahina tidakon nidongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama parugo naso perusan nato mopalang dohotan au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai iman atu dulu si Maria nagabe-gabean sonton di perbanian adora sohabu Ido Tuhata nato mau naberni di pangkuhan di 100 nama tekar pajar di ibadah di haut dinastila natuat tumbal-batulu di punutano namulah mangulu di ari patuluhon nama naik di surga lalu kudusiana di debata Jehovah amanai pargugo naso dosan di sima ibadah pengamulak suruh tetano mangulu di halak namamu au porsa jaladong sadamria namanya kuria hatapan mihalak Kristen akan nabadia dohot biasanya dosa dohot dihatai namando
BG Makor Punguan Ina Kamis.
titing di huriata di bagasan mingguon Minggu 10 sia Januari 2025. Parjolo goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu paduahon dung Epipanias. Dohot tema saluhut bangso marnida hatigoran dohot hamuliaon ni Jahoba. 2. Dewan Koinonia seksi sekolah minggu. Di minggu sadarion tanggal 10 sia Januari 2025 pukul 7 WIB dibuka masuk pamingguan anak sekolah minggu sekaligus acara bonataon anak sekolah minggu. 3. Dewan Diakonia Pasahaton Ulos Lasniroha. Di minggu sadarion tanggal 10 sia Januari 2025 di parmingguan pukul sia 30 WIB di Patupa Huriat Tado Pasahaton Ulos Lasniroha tu inang Nyonya T Purba Boru Nainggolan ala naung gok umur nasida 70 tahun na di hari Minggu tanggal 5 Januari 2025 naung salpu. 4. Rapot Huria. Di minggu sadarion tanggal 10 sia Januari 2025 dung sidung parmingguan arian mulai pukul 12 WIB sahatu pukul 15 WIB di Patupa Huriatado rapot Huria maringanan di bagas Garejaon. Ima lau manotopon program kerja dohot anggaran ni Huriata tu tahun 2025 on. Pinangido tu sude parhalado dohot ruas ni Huriata songoni nang seksi kategorial asaria madohoti rapoti. 5. Maka tidakon haporseaon. Di hari Minggu tanggal sia Februari 2025 nanengro di parmingguan pukul sia 30 WIB di Patupa Huriatado Pakkobasion maka tidakon haporseaon manang pelayanan lepas sidik tu parguru malua tahun ajaran 2024 sahatu 2025. Adorang so maka tidakon haporseaon pinangido tu sude parguru malua asaro madohoti. 5. Naparjolo ujian lisan manang wawancara, didampingi orang tua manang wali. Di hari Minggu tanggal 26 Januari 2025 pukul 10.30 WIB sahatu pukul 14.30 WIB. 2. General repetisi manang JR di hari Sabtu tanggal 1 Februari 2025 mulai pukul 10 WIB sahatu nasidung. Ruas Namar Sahid. Di bagasan Parsahitodo ruas ni Huriata Ima Sada Caroline Siahan anak sekolah minggu nunga mula tu bagas nasida dung 3 hari dirawat di rumah sakit Yadika ruas sektor opat wik 10 tolu. 2. Yehezkiel Yabes Sirait dirawat di rumah sakit di RSUD Pondok Gede, kamar 309, ruas sektor 2, Wek Walu. 3. Ardo Situmorang, dirawat di rumah RSPP Kebayoran Baru, ruas sektor 2, Wek Onom. Tabuan ma di bagasan Tangyangta, asalam tuhipasna di Hilala Rohana Sida. 7. Parhepengon pelean tuhuria 10.590.220 rupiah. Pelean tu pusat 10.412.320 rupiah. Amplop pangurupion sosial huria 7.161.000 rupiah. Pungu sude 20.142.000
Rp600. Songonima titing dihuriata di bagasan mingguon. Sai di pasu-pasu tuhatta masude pakobasion dohot peliata. Bain sangap dohot puji-pujian digoar ni tuhatta. Acara pasahaton ulos Lasni Roha. Ya, tu seksi Diakonia Susili Hurata, Rapmahita Kamanginang. Tunahu haholongi hami inang Nyonya Purba Boru Nenggolan Dison Jongjong Dohami Padita Songoninang Dewan Diakonia Desha na mewakili sude kita ka manginang lahu pasahaton ima ulos Lasni Roha di hari 5 Januari 2025 nang salpu gonok ma dainangon 70 tahun di pasu-pasu tuhatta alani dalata madok mauliate tutuhani jala pasahaton pitta-pittata sayang giak ma lam ditabai tuhatta di inang hai pason songoninang gajang nyumur do ragam dope Lasni Roha nang sahat waka pinoparmo ima tangiang ima pangiduan nami alani manggohi Lasni Roham inang jala Lasni Rohani ganu purwas ni huria nasahat tu 70 tahun nunga ditotopo dianggaro kuriata dalam madok mauliate tutuhani ima marhidina pasatut ulus inang di umurmu na 70 tahunon takasma taingot hatan itu hata lumubi dihamu didok di Jesaya opak plonom ayak opati sahat rodi hatu tuamu saya totong doau jala rodi naubanon saya hudope mangusuk kamu ahudo mabahesa na saya laon ahudo mangopak ahudo mangabing jala ahu paluahon main imahatan itu hatta songoni manang hata nauli hata nadenggan marhite hata batak tai pasahaton nami ma manggohi Lasni Rohaninang nidurung dekke pora-pora pinamasuk ma itu bagas tabutan saya burjuma hita jala serep marroha aido dalan itu hatta lahu pasahato paso-pasuna nuaing penang pasahaton ni huriat tama ulos Lasni Roha tutuma saya martabba Lasni Roham saya sahak ma songon na indok ni hataw pasa sahak ni solu sahat tubutian sahak ma jalon ninang ulos Lasni Rohaon saya sahat ma tu panggabian tu parhorasan ima tutu
Puji-pujian Sian Kor Gabungan.
Marende mahita uhut papungu pelean sadaa dohot sadabe. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat tahun baru ma dihita saluhuna. Lihat ma
Takas dobe semangati kamanginang. Laho manabay dohot manggohi las nirohata dohot semangata. Di bagasan minggu paduahon dung Epipanias dung hapapatar. Nung ngapatar asinirohan de bata marhite pesta Natal naung tapis tahun. Nung ngapatar asinirohan de bata napatol hasok kita tu tahun nai barwon. Ido na nido na Epipanias manang Epipani nyata tarida takas boy tahilala boy tadai ima Epipanias. Di enet do hata ni debata nagabe jamita si hanguluhonotta. Ima sian sada buku di padan narobi buku ni panurirang Jesayas. Jesayas lapatanna Tuhan yang menyelamatkan. Ima bidu ono puluh dua mamukasian ayat na perjolo sahatu ayat na palimahon. Jesaya ono puluh dua ayat sada sahatu ayat 5 di bagasan perikop udut ni baga-baga taringotu haluao tu Sion. Alani Sion dang terbahen ahu sip. Jala alani Jerusalem dang oloau popoman. Paima bicar hati goranna songo sodang ni mataniari. Jala hatuaonna songon sulu-sulu na marsigorgor. Jadi idaun niaka bangso perbegu ma hati goramu. Jala saluhut akka raja hamuliomu. Jala ikum margowarhon gowarnai baru. Si pabuaon ni pamangan ni Jahoba. Jadi gabi tupal hamuliaun maho di tangan ni Jahoba. Jala tupal harajaon di tangan ni debatam. Dang beguaron ni halako na tinadikon. Jala dang bedohonon na tuho tutanom halongonan. Ay guaron na maho hasoloan ni rohaku doibana jala tanomi naung marharajao doho. Ay lomodo rohani Jahoba midaho. Jala marharajao tanomi. Ay songo riko nidoli-doli mangariri na marbaju. Songo nido riko niaka anakmu mangaluluiho. Jala songo las ni rohani pangoli midana niulina. Songo nido las ni rohani debatam midaho. Ido sahakna. Hamu akama nami ina nami do ngacah persyaun di bagasan kuari Tuhan ta Yesus Kristus. Ala suasana tau baru do peon. Adong do sada tradisi nadenggan akama nginang. Dinalaho mamuhai sada pardalanan. Manang laho madalani dau tujolo sidalanan. Bahasana umum doon, jala jarang doon masuk tu istilah teologi. Atik pe sasitong na taulah doon. Ima nadiguaran na resolusi. Pangatusyon na umum hogpartu lapatan na di Kamus Besar Bahasa Indonesia resolusi ima sada keputusan
Sada kemupakatan yang dinyatakan untuk dilakukan. Sada CPO pun nama Cai Gomos jala bagas tanom di bagacar roha jalai konulahono. Herasongoni malapatan na di bahasa Batak. Alai molo dipakai istilah di bidang fotografer, resolusi marlapatan ima sada hasil gambar yang semakin jelas dan semakin tajam. Ido bolo manor hempok kita sedih resolusi di kamera nana. Artinya semakin tinggi kadarnya, maka akan semakin tinggi hasil foto atau gambar yang dihasilkan. Saya rasa ini resolusi. Di huriat HKBP au huujiak kamanginang mengalului sada dokumen manang hera semacam referensi manang na mulaya diga di ulahoni dak pangauba. Alaina pasti hola duk sikola raau na ujui SD ngahulahono jalan nga di tiaton na dudway. Ima akamanginang natapatupa sigano persirangan manalpuhon dohot mabongoti tao. Di bahasa nasing di dok Sylvester pisa sambut tao marpungu do di sihita sudah jala bahkan na lebih dari do memang di hutan do molorok kapangerat. Imana taulahuni akka amanginang pukul 00. Sudah do disi mabayar resolusi madok kata jala ujung ni pakkata yoni sudah berjanji, sudah membulatkan tekad akan lebih baik ke depannya. Marsi salpuan hasalama di sini, marsi sesado sama di sini. Ima contoh ni sada resolusi. Ola not tutu record adong resolusi alai rumi-rumi kok do mewujudkan. Alai sifata salpui. Gabi olo do tadi ngate. Jala sebenarnya tradisi nadingkat nih. Molo si Moseson resolusi nion ala bulan 2 tahun tanggal 25 berulang tahun resolusi ni mana? Saya harus bisa membaca Bapak. Tanggal ala saya foto membaca ini resolusi na. Hudok engonom bulak ko teka tang merne foto membaca niku. Nanti pas ulang tahunku saya harus bisa membaca. Termasuk do resolusi. Nuaing lau mewujudkan ini bareng lamu rajin di mana padung-dung kurbi. Sama dengan motif mana? Onom tahun mano 25 Februari. Contoh di Jamita Perjolo di tahunon na tanggal 5 pihak kamanginang di jodoh hita karena persia sadatu resolusi ima Jamita nasian Jeremia 30 aha resolusi di sini di gobarho doa kamanginang perngulu tahun daksai songon na tahirimi daksai sonang takasta boto kamanginang si Jeremia masada nabi na usikor di tikina odo nabi na hehuna pasta soala salah soala hahurangan soala nasodo nahurang tingkat di bayan ido benar di goari si Jeremia nabi yang menangis alani hacik ni si tahun ini sai adung gonian naharuar siapa mangana alai balik sah sai hata pulapul do naharuar siapa mangan ni si Jeremia di tikina ido benna jamita na di hari Minggu tanggal 5 Januari sopot di Minggu Parjoli tahun
resolusi na tinawarhon ni hatan di batay ma, bergembiralah, marlas ni rohama. Ahape na masa usahaw marlas ni roha. Ima resolusi siya katan di bata marhiti panurang. Jala resolusi na ditawarhon ni hatan di bata di minggu paduahon na tanggal 12 ya kamangina. Soto sarupa hita songon pandangan ni Portibio. Boy doa kamanginang nang penang lileng sesuatu hal dipandang buruk. Jaladang adong anggapon manang haraponon na din gatyani anggo resolusi syakatan di bata taksongoni. Adong do tikina transformasi manang marhamu bau. Molo tatarik tu bahasa na umum, jangan selalu berpandangan yang negatif. Ena songonido, tu halak Samaria, dang nalaho begiun ni hata ni debata. Sampai sudah Portibio dang nalau terjalo ni halak Samaria hata ni debata. Ima, alai bisa datiki lau matusi na marguar si Filipus. Si Filipus onak kamanginang di etongan ni hadirion status sosial dang apala na timbon, dang apala na terkenalo, dang napa pula populero di hala Israel hati-hai. Alai imana ma nanangit-nangit majamitai halak Samaria. Gabe tarsonggok ma 12 si Siani, lumobi si Simon Petrus do si Yohanes. Ai dia do masai. Ido ben naborhat ditongos si Simon Petrus do si Yohanes. Tutu do masai, tutu berubah. Sotung lea terus rohat tama mere akan alia kamana. Ido resolusinya. Molodung bertindak di bata. Marhuaso di bata bau-bau ni. Nuaing di minggu napatuluhon di bagasan sadarionak kamanginak petongdo ditawarhon hatan di bata sadar resolusi tu hita alai pajonoko kita tu pangatusion resolusi na tinawarhon ni jamito tu hita wangkak masada kisah nyata sudedo hita makalomohon edeon. Buat kamu udah bukit demo. Bukahamu mau 412. Jarang duit dion. Alai di sada momen tertentu sudah do hita terenyuh mengedehun dion. Ada apa? Dapuk dok kenangkan di songo di lagu ni teh dolok adu silang ni Tuhani sabu darsa dijudoi
saya majudah alana rapu huria tanon pagajaku jami tau asa dapur resolusina berek kamu itu rui ise goar ang do goar sabula siamun lagu ref Jos Bena 1950-an melo revi singkatan ni revangelis di hampir sarupa di bolonggar nami PDT singkatan ni pendeta jadi misionaris penginjil Jos Benat 1950 lalu abad ke-20 isa datiki di Amerika don kamanginang ipatupai mana masada kebaktian kebangunan rohani ala heran nunga tudos songop jamat tapartikan wengon lem mangerbang hatop patok nuaing ima teknologi hamajun ni zamano duksidung ipatupai mana kebangunan rohani on somalna kamanginang molo di batu pasongoni rona torop romar katikati halak mangido tangiang go tuna patu pahon manang namar jamida yate alai roma torop kelompok ni akka bajar-bajar akka muda-mudi molo songonario diguari mo generasi Z manang milenial iliyai mamat tau elu jaho say manginjili songoni say beritahu ko silangi ayang ko dihami nang arong belapatan ni silangi unang bisa jamita unang bisa beritahu be taring untuk Kristusi salib itu sudah usang bagi kami nang arong belapatan ni silangi jamita dang isi be hami putor may lalay mana iripui mana ro nakining roak kana toropi lahu mangidu tangiang manang mangido pasu-pasu alai gabi ya alani tertukki may bana kamanginang waduh tutu buhana mana ido bena diciptahon ni mana ma lagun gabi terinspirasi may bana ido bena di ayat 2 dileai jolmai silang ni Tuhani HP halwau taktaboto akka manginang taktaboto di partikian natongo terus mardalanon ayang gohita ra dang bera dang mungkin bera mubahita mameop silang ni Kristus ido hangulwa dot alwaw alayakat anak kota akka poparta sudna poso atik dotungan no masa songon nania doban ni sira penggelis Jos Bernato alani resolusi na patuluhon ditawarhon berita na ulit uhita lumobi tugas ta aka manginang lahu pasahator resolusion tuak kasudut na poso sotung adong madok nung ngasal pube berita hadwar nung ngadang marlak pube silang ni Kristusi alai tadok ma totong POP totong tiop gomosi ino na masa tongon akamanginang di bangso Israel na terbuang na sida 70 tahun dang adong berebatan na sida dang marhuaso berebatan na sida sanga na sida songon nakining na dia lupan ni ima revangelis Jos non tuak kasudut na pose alai di papatar debata masong guar ni mingguta sadarion marhite-hite panuirang Jesaya ido turpuhon buhay do molo di bahasa Indonesia di hatama akan datang saatnya untuk pemulihan rodo de batamu se pa ubahon dohot pasuakon imane nai alani Sion dang terbahen sip jala alani Jerusalem dang oloau popoman Allah itu selalu aktif Allah itu selalu eksis Allah itu tidak pernah pasif Allah itu tidak pernah berhenti salib itu tidak pernah usang salib itu tidak pernah berlalu salib itu bukan masa lalu ima resolusi na ditawaron itu pohon kamanginang jala omma si piopota dohot sita resota tuaka sudutna uposo amen martang yang mahita
Dipuji rohanami maho alia mang perdenggan basa. Disudi asi dohot holong ni roham. Namar mudu-muduhon ngulu nami. Mangaramoti lubobi mamasu-masu kami. Tuhan mau lihate madihatam. Naung pasikopol las ni rohanami. Di tikyon. Ido tutu Tuhan. Ho masih piopon nami. Rodi saliling nililing. Ai hodo natuk mangalehon nasa narikot di ngulu nami. Alani Tuhan pergugui kami mangulahon hatami di gulmit ni ngulu nami. Tuhan anoduk sipul perminggon nami patupaun ni huriamdo rapot huria laho manotopon ima saluhut program dohot anggaran naung jumolo di rapoton perhalado ni huriam. Martupa marture mado denggan Tuhan ditongani Arianon. Songonima ali Tuhan nang ulaon nasinakapan ni huriam. Ima nang jupang matikina tua kaminggu naro. Maka tidako kaporsyama ima kaya nakon ni huriam. Pelajar siri tahun ajaran 2024-2025. Diari natuari Tuhan nunga di patupa huriam ujian tulisan tunasida. Di hari 26 Tuhan ujian wawancara rap dohot natoras nang wali ipe martupa maido dengan Tuhan jala songonima nang aka sakap di hari tanggal sia di minggu tanggal sia Tuhan sahak mana sida tuna maka tidakon haporsian pasu-pasu ma Tuhan merdalat calu Tuhan macelas rohanami di pasu-pasu nabal gadina nami inang nyonya purba boru nenggolan nunga di pabongotoina namion tu umur 70 tahun umur nagajangi Tuhan mau lihat ya Tuhan di bagasan hai pasun ina namion di bagasan las niroha rap dohot tamin waing di persoran namion jalanunga sahat ulos las niroha tunasida sia tonga-tongaan huriam sai tabai gajang ni umur mardongan hai pasun dohot ragam ni silas niroha tu ina nami songoni manang tu saluhut poparanna Tuhan ruas ni huriam natongon di bagasa persahiton yanakon nami sekolah minggu Kerolin siahaan ima burun yaman nami amang siaha berupa jahitan dung dirawat di rumah sakit yadika Tuhan mau lihat ma nunga bolas ibana mulak tu bagas saya pasik kok ma hai pasonna dohot hama maluna songoni male Tuhan yanakon ni huriam Jeheskiel Yabes sirait tongot dope dirawat Tuhan di rumah sakit daerah Pondok Gede songoninang amanami amang Ardo Situmorang di rumah sakit pusat Pertamina Tuhan sudema Tuhan akka pangubation tindakan medis nazinalo nasida Tuhan pasu-pasu gabe marhai pason marhamalumun nasida pasu-pasu nang saluhut akka amanami inanami medis dokter nama gubatisa songonima ale Tuhan nang akka ruas ni huriam dilas ni rohana sida na marulang tau cadari di hamulete rohanami ma sailam tabay gajang nyumur dohot akalas ni roha secara khusus ari sadarion amanami raera bicar dabuke anak nami bitang Graciano persadaan batubara songoninang Celia dedari boru tabunan songoni manang akan nang marulang taut tuari marsugot saat tuari Sabtu Tuhan pasu-pasu pasikop las nirohana sida atau say pasu-pasu masaluhut aka amanami inanami na pumulison di tonga-tongan yak kaulaw dohot di tonga-tongan yak ka perdalanan ninguluna sida asima roham dihami Tuhan say homa napajumpa ko kami musetu karena mangiuda ka persauran di bagasan las niroha patau hami akan naposong laho makubasya kaulaw na pinasahami bay sangap hamuliaw di kuarmo. Marhite Kristus Yesus mauliate mariho. Amen. Marhite na maredde hita tapuji tuhata laos tapasah ma pilianta na paduaho.
Jongjong mahamu saluhuna kami. Tatangya koma peliata ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroruan ni saluhut sileho-leho na denggan dohot nasa ulibasan na maulitus kupasahat hami masian na nileho mitu hami pelian nami tuho say jalo may gabe uap na hucus di jolong pasu-pasu may jala ramoti asa hupar hasya kami pelianon pati bulhon harazong mo nitong atongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim. Asalam butada hami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami. Madok mauliante tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliama nami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harazomu, say saut malumo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na merdosa tuhami. Unang hami togihot tu panguzunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama. Disondakon Tuhan de Batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakko Tuhan de Batama bohina tuho, jala di pasaor hon madamena tutodim. Amen. Tujulo mahitara masih jalangan ala adong na marulang tahun. Tujulo mainang na marulang tahun. Amang inang aka Soni aka dengan namin ka naposong manguduti titing nakingan di jam 12 manang dungsay parmingguanon tau duti daw lota ima rapat huria asa unang pitor mula johita amang inang saluhut na mau lihat